Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir que je vais vous présenter s'intitule Tim, le petit pingouin qui ne sait pas patiner. Cette histoire va à présent commencer. Mais avant de débuter, je t'invite à t'abonner en cliquant sur la petite cloche de notification et en mettant un petit pouce bleu si tu aimes le contenu. Un grand merci par avance à toi. Et sans plus attendre, commençons. Tim, le petit pingouin, adore regarder ses amis patiner sur la glace. Ils glissent avec élégance, font des pirouettes et rigolent tout le temps. Tim, lui, n'arrive jamais à tenir sur ses pattes. À chaque fois qu'il essaie, il se retrouve les fesses par terre. Allez Tim, viens patiner avec nous, crie son ami Milo. Tim hésite, mais il veut tellement être comme les autres. Alors, il prend une grande inspiration et s'élance. Enfin, il essaie. Au bout de 3 pas, ses pattes se croisent, ses ailes battent l'air pour garder l'équilibre et hop, patatras, il glisse et tombe. Ses amis éclatent de rire, mais gentiment. « Tu vas y arriver un jour, Tim !» dit Lily, une petite pingouine pleine de bonne humeur. Tim se relève, mais son cœur n'y est plus. Pourquoi je ne peux pas patiner comme tout le monde? Oh, se dit-il tristement. Il regarde ses amis, toujours heureux sur la glace. Ils vont vite, ils s'amusent. Tim, lui, se sent de plus en plus différent. À chaque chute, son envie de patiner diminue. À la fin de la journée, Tim retourne chez lui, les pattes traînantes. Peut-être que je ne suis tout simplement pas fait pour patiner, murmure-t-il à voix basse. Mais au fond de lui, Tim ne veut pas abandonner. Peut-être qu'il trouvera un autre moyen de briller, même s'il ne sait pas encore comment. Et avec cette pensée, il s'endort, rêvant d'un jour où il pourrait enfin glisser avec le sourire. Le lendemain, Tim retourne sur la glace. Cette fois, il est décidé. Il va réussir à patiner, quoi qu'il arrive. Il observe ses amis, essayant de comprendre ce qu'il fait de travers. Milo fait une grande pirouette. Lily tourne en rond, légère comme une plume. Tim prend une grande inspiration et tente à nouveau. 1 pas, 2 pas, et patatras, il tombe encore. Tim soupire et se frotte les fesses. C'est vraiment pas pour moi le patinage, se dit-il. Mais Milo et Lily ne l'abandonnent pas. Allez Tim, on va t'aider, dit Milo en souriant. Les 2 amis lui prennent la patte et l'emmènent sur la glace. Tim tremble un peu, mais il se dit que cette fois, ça va marcher. 1, 2, 1, 2, chantonne Lily pour le motiver. Tout semble bien se passer, jusqu'à ce que ses pattes se croisent encore. Tim glisse et emporte ses 2 amis dans sa chute. Tous les 3 tombent en un tas de plumes et de rires. Oups, désolé, dit Tim, rouge de gêne. C'est pas grave, c'est drôle, rigole Milo. Mais Tim, lui, ne rigole plus. Chaque chute lui fait perdre un peu plus de confiance. Il regarde ses amis glisser à nouveau. Sans lui, il se sent à part.
En rentrant chez lui, Tim pense. Peut-être que je ne suis pas fait pour ça. Peut-être que je ne serai jamais un bon patineur. Mais au fond de lui, une petite voix lui dit qu'il a quelque chose de spécial. Il doit juste le découvrir. Un matin, Tim décide de s'éloigner de la patinoire. Il a besoin de se changer les idées. Il marche tout seul sur la neige, la tête basse, les pattes traînantes. Peut-être que je ne suis pas fait pour glisser, murmure-t-il tristement. Soudain, il entend une musique au loin. C'est une jolie mélodie qui vient d'un groupe d'oiseaux sur la plage. Ils chantent en rythme et la musique fait vibrer l'air. Tim s'arrête, intrigué. Sans même y penser, il commence à bouger ses petites ailes en suivant le rythme. Oh, c'est amusant, dit-il en souriant pour la première fois depuis longtemps. Il fait un petit pas à gauche, puis un petit pas à droite. Ses pattes bougent toutes seules, comme si elles connaissaient la danse depuis toujours. Tim sautille, tourne, agite ses ailes. Il n'a jamais ressenti quelque chose d'aussi naturel. Et cette fois, il ne tombe pas. Hein? Mais je sais danser, s'exclame Tim tout excité. Il continue à danser tout seul, sans se soucier de rien. Il oublie qu'il ne sait pas patiner. Sur la neige, avec la musique, Tim se sent léger comme une plume. Ses mouvements sont fluides. Ses sauts sont parfaits. Il rit, tourne et fait des pirouettes, comme si tout le monde le regardait. Peut-être que je ne suis pas un bon patineur, mais je suis sûrement un danseur, pense Tim, les yeux brillants de joie. Et pour la première fois, Tim se sent fier de lui. Tim, tout excité par sa découverte, décide de garder sa danse secrète. Chaque jour, il s'éloigne de la patinoire pour s'entraîner en cachette. Il trouve un coin tranquille derrière une grande colline de neige. Là-bas, personne ne peut le voir. Allez, c'est parti, murmure-t-il en souriant. Il imagine la musique dans sa tête et commence à danser. Un pas à gauche, un saut en avant, un tour sur place. Tim se sent libre, léger comme une plume. Il s'imagine sur une grande scène, avec des lumières et des spectateurs applaudissant à tout rompre. Bravo Tim, le grand danseur, s'imagine-t-il tout fier. Chaque jour, il invente de nouveaux mouvements. Ses ailes battent en rythme. Ses pattes sautent et glissent sur la neige sans jamais trébucher. Danser devient son moment préféré, loin des chutes et des glissades ratées. Un jour, alors qu'il dansait un grand saut avec une pirouette, Tim se dit « C'est tellement amusant, mais qu'est-ce qu'ils penseraient mes amis s'ils me voyaient danser ?» Tim hésite. Il a envie de montrer à tout le monde ce qu'il sait faire. Mais en même temps, il a peur qu'on se moque de lui. Après tout, qui a déjà vu un pingouin qui danse ? Peut-être qu'ils ne comprendront pas, se dit-il. Alors Tim continue de garder son secret. Il danse seul, mais avec toute la joie du monde dans son cœur. Et à chaque pas, il devient de plus en plus sûr de lui, prêt pour le jour où il révélera enfin son talent caché. C'est le grand jour de la fête des patineurs.
tous les pingouins de la colonie se réunissent pour montrer leurs meilleures pirouettes et leurs plus beaux sauts. Tim est là aussi, mais il reste assis sur le côté, observant ses amis patiner avec grâce. Oh, j'aimerais tellement être comme eux, soupire-t-il. Mais il se rappelle aussitôt de sa danse et son cœur se réchauffe. Soudain, la musique de la fête commence à jouer. C'est la même mélodie que Tim entendait le jour où il a découvert la danse. Son corps réagit immédiatement. Ses pattes commencent à bouger toutes seules et ses ailes se balancent en rythme. Tim essaie de se retenir. Non, non, je ne peux pas danser devant tout le monde. Mais la musique est trop entraînante et son corps a envie de danser. Avant même de s'en rendre compte, il est déjà sur la glace. Oups, oh là là, trop tard, se dit-il nerveux. Les autres pingouins s'arrêtent et le regardent surpris. Tim commence par de petits mouvements, timides au début. Mais au fur et à mesure qu'il bouge, il oublie tout. Il sautille, tourne, fait des pirouettes. La glace devient sa piste de danse. Les pingouins le regardent avec des yeux écarquillés. « Mais Tim danse !» Tim, tout concentré, ne les entend même pas. Il continue sa chorégraphie, plus léger que jamais. Lorsqu'il termine, il s'arrête, essoufflé, et regarde autour de lui. Tout le monde l'applaudit, et ses amis sont ébahis. « Waouh, Tim, tu es incroyable !» Et pour la première fois, Tim se sent vraiment fier de ce qu'il est. Après sa danse, Tim regarde autour de lui un peu inquiet. Il n'était pas sûr de ce que les autres allaient penser. Mais à sa grande surprise, tout le monde l'applaudit, avec des sourires jusqu'aux oreilles. « Tim, wow, tu as été un danseur incroyable !» s'exclame Milo tout excité. « Je n'avais jamais vu ça !» Lily saute de joie. « Pourquoi tu ne nous l'as pas dit ? On aurait adoré te voir danser avant !» Tim, un peu timide, gratte la glace avec sa patte. Je pensais que personne ne comprendrait. Les pingouins, ça patine. Ça ne danse pas. Mais ses amis secouent la tête. Au contraire, tu es unique. Tu fais quelque chose de différent et c'est ça qui est génial, dit Lily en souriant. Tim se sent alors léger comme une plume. Il n'a pas besoin d'être un bon patineur pour être apprécié. Il a trouvé sa propre manière de briller. Et surtout, il s'amuse. « Alors, tu vas nous apprendre à danser ?» demande Milo en riant. Tim rit à son tour. « Si vous voulez, mais je vous préviens, ça demande de l'énergie. » Les jours suivants, Tim montre quelques pas de danse à ses amis. Et même s'ils ne sont pas aussi doués que lui, ils s'amusent beaucoup. Tim, lui, continue de patiner un peu. Mais surtout, il danse partout où il va. Il danse sur la glace, dans la neige, sous le soleil. Il danse tout le temps. Et chaque fois qu'il bouge, il se rappelle que c'est en restant lui-même qu'il est le plus heureux. Parce que Tim, le petit pingouin, est devenu le meilleur danseur de toute la banquise. Baba, le petit lapin, saute joyeusement à travers la forêt. Aujourd'hui, il a avec lui son jouet préféré.
une petite voiture rouge brillante qu'il aime faire rouler sur le sol. Vroom, vroom, fait-il en la poussant dans l'herbe, s'imaginant en train de conduire à toute vitesse comme un grand. Après une longue journée de jeu, Baba commence à se fatiguer. « Il est temps de rentrer à la maison », se dit-il en prenant le chemin du retour. Mais en arrivant devant la porte de sa maison, il s'arrête net. Quelque chose ne va pas. Il regarde dans ses petites pattes, puis derrière lui. « Oh non! Ma voiture !» s'exclame-t-il avec des yeux ronds comme des billes. Il retourne vite sur ses pas, cherche ici et là, mais rien. Pas de voiture, pas de vroom vroom. Baba sent une grosse boule dans sa gorge et ses longues oreilles commencent à tomber de tristesse. « Ce n'est pas juste », murmure-t-il en tapant du pied. Il est tellement fâché qu'il ne veut plus rien faire du tout. Baba s'assit sur une souche d'arbre, croise les bras et fait une grosse bouderie. « Si je n'ai pas ma voiture, je ne jouerai plus jamais !» s'écrie-t-il, les joues gonflées de colère. Et là, seul dans la forêt, avec sa mine boudeuse, Baba se demande bien comment il va faire pour retrouver son précieux jouet. Mais pour l'instant, tout ce qu'il veut, c'est rester fâché. Baba est toujours assis sur sa souche, les bras croisés et les sourcils froncés. Il boude tellement fort qu'on pourrait presque voir de la fumée sortir de ses oreilles. C'est à ce moment que Mimi, la petite souris, arrive en trottinant. « Salut Baba, on joue à cache-cache ?» demande Mimi avec un grand sourire. Baba secoue la tête. « Non. » Mimi penche la tête. « Pourquoi tu fais la tête ?» Baba soupire bruyamment. « J'ai perdu ma voiture rouge. Je ne veux plus jamais jouer. » Mimi, toujours curieuse, s'approche un peu plus. « Mais on peut t'aider à la chercher, tu sais ?» Baba ne répond même pas. Il est trop occupé à bouder. C'est alors que Midget la coccinelle et Toto le petit chien arrivent en courant. « Coucou Baba, on va à la mare pour jouer avec les cailloux. Tu viens ?»« Non, » grogne Baba. « J'ai perdu ma voiture. » Les trois amis se regardent surpris. « On va t'aider à la retrouver, ne t'inquiète pas, » dit Midget d'une voix douce. « Oui, et on est fort pour rechercher des choses, » ajoute Toto en remuant la queue. Mais Baba secoue encore la tête. « Ça ne sert à rien, » marmonne-t-il en tapant du pied. « Je veux juste rester ici. » Mimi, Midget et Toto se regardent en haussant les épaules. Mimi, Midget et Toto se regardent et haussent les épaules. Ils n'aiment pas voir leur ami triste. « Allez Baba, on va la retrouver ensemble. » Mais Baba reste boudeur, ses bras bien croisés. Rien ne semble pouvoir lui changer les idées, pour l'instant. Malgré sa bouderie, Baba suit ses amis. Après tout, peut-être qu'ils retrouveront sa précieuse voiture rouge. Mimi la souris court partout. Midget la coccinelle vole au-dessus des buissons.
et Toto le chien renifle le sol comme un détective. On va la retrouver, tu vas voir. Dit Toto, tout excité, en reniflant ici et là. Baba, lui, marche lentement derrière, toujours avec son air boudeur. J'espère bien. Ils arrivent près d'un gros rocher. Mimi, avec ses petites pattes rapides, grimpe dessus. Peut-être qu'elle est là-dessous, propose-t-elle en pointant du doigt. Midget se pose délicatement sur le rocher et secoue la tête. Non, pas de voiture ici. Toto, de son côté, continue de renifler, mais il s'arrête soudainement. Je crois que j'ai trouvé quelque chose, annonce-t-il fièrement. Baba relève enfin la tête, plein d'espoir. Oh, ma voiture! Toto tire quelque chose de l'herbe. Une vieille pomme de pin. Oups, non, juste ça. Toto sourit, un peu gêné. Baba soupire. Ses oreilles retombent de déception. Ils continuent leur recherche, demandant à tous les animaux qu'ils croisent. « Avez-vous vu une petite voiture rouge ?» Mais personne ne l'a vue. Baba se renfrogne de plus en plus. « Ça ne sert à rien, on ne la retrouvera jamais !» Ses amis refusent d'abandonner. « Ne t'inquiète pas, Baba, on finira bien par la retrouver !» dit Midget, pleine d'espoir. Mais Baba n'est pas convaincu. Tout ce qu'il veut, c'est sa voiture rouge. Pourtant, ses amis continuent de chercher sans relâche. Pendant qu'ils cherchent la voiture rouge, les amis de Baba commencent à s'amuser sans vraiment s'en rendre compte. Mimi la souris aperçoit une feuille qui tourbillonne dans le vent et se met à la poursuivre en riant. « Attrape-moi si tu peux !» crie-t-elle en zigzagant. Midget, la coccinelle, toujours prête à s'amuser, vole en rond autour de Mimi. « Hé, moi je veux bien jouer !» dit-elle en riant. Elle se lance dans une course folle à travers les herbes hautes. Toto, quant à lui, découvre une flaque de boue. « Qui veut sauter dans la boue ?» aboie-t-il joyeusement. Sans attendre de réponse, il fait un grand bond et atterrit avec un splouf bruyant. Oh, c'est tellement rigolo! Baba, toujours un peu boudeur, les regarde du coin de l'œil. Il ne veut pas l'admettre, mais les voir s'amuser lui donne presque envie de les rejoindre. Juste un petit peu. Mimi, en courant, trébuche et tombe dans la flaque à côté de Toto. Elle se met à rire aux éclats, couverte de boue. « Oups, je suis toute seule !» Midget rit si fort qu'elle doit se poser pour reprendre son souffle. Baba, tu viens jouer avec nous? C'est plus amusant que de bouder. Baba hésite. Il jette un coup d'œil à ses amis tout sales, mais heureux. Un petit sourire commence à se dessiner sur son visage avant qu'il ne se ressaisisse. Non, je veux ma voiture. Mais au fond de lui, Baba commence à se demander si jouer avec ses amis ne serait pas plus amusant
que de chercher cette voiture toute la journée. Baba continue de marcher, traînant les pattes, toujours boudeur. Ses amis, eux, rient et s'amusent. Mimi grimpe sur un petit rocher et fait semblant d'être une pirate. Ohé, moussaillon! À l'abordage! Crie-t-elle en brandissant un bâton comme une épée. Midget et Toto la suivent en rigolant, jouant eux aussi à être des pirates. Baba les regarde, croisant toujours les bras. Pfff, ils sont bien drôles, mais sans ma voiture, c'est pas pareil, pense-t-il. Soudain, Toto s'approche de lui, toujours avec son grand sourire. Baba, viens avec nous. C'est tellement plus amusant quand on joue tous ensemble. Baba secoue la tête. mais ma voiture? Midget vole autour de lui et se pose sur son épaule. On a cherché partout, Baba. Peut-être que pour aujourd'hui, tu pourrais juste jouer avec nous, non? Mimi saute à côté de lui. Et puis, qui sait? Peut-être que ta voiture reviendra toute seule pendant qu'on s'amuse. Elle cligne des yeux, un grand sourire malicieux sur le visage. Baba hésite. D'un côté, il veut toujours retrouver son jouet. Mais d'un autre, ses amis ont l'air de tellement s'amuser. Ils sautent, rigolent, inventent des jeux tous plus drôles les uns que les autres. Bon, peut-être que je peux jouer juste un tout petit peu, murmure Baba. Ses amis poussent des cris de joie. Youpi! Baba, viens jouer avec nous! Crie Mimi. Et avant qu'ils aient pu dire un mot de plus, ils l'entraînent dans leur jeu de pirate. Baba, bien que timide au début, commence à sourire un peu, puis à rire. Finalement, il oublie même qu'il était fâché. Baba rigole tellement avec ses amis qu'il en oublie complètement sa voiture. Il court, saute et invente des jeux drôles à chaque coin de la forêt. Mimi joue à la course avec Midget et Toto continue de sauter dans toutes les flaques qu'il trouve. Baba, lui, se prend au jeu et fait des pirouettes. Regardez-moi, je fais des bonds comme un vrai lapin pirate. Crie-t-il en riant. Tout le monde éclate de rire. Et même Baba ne peut s'empêcher de sourire jusqu'aux oreilles. C'est bien plus amusant que de bouder, pense-t-il. Alors qu'ils sont en plein milieu d'un nouveau jeu de cache-cache, Baba trébuche sur quelque chose de dur dans les buissons. Aïe! Mais qu'est-ce que c'est? S'exclame-t-il. Il se penche pour regarder de plus près et... Oh, surprise! C'est sa petite voiture rouge. Ma voiture! Crie Baba, les yeux écarquillés. Je l'ai retrouvée! Ses amis accourent vers lui. Youpi! S'écrie Mimi. On savait que tu la retrouverais. Mais cette fois, Baba ne boude plus. Il regarde sa voiture, puis ses amis, et une idée germe dans sa tête. Et si on faisait une course? Moi avec ma voiture et vous en courant à côté. Ses amis sont ravis. Génial! Dit Toto. Je parie que je vais te battre, voiture ou pas. Et c'est ainsi qu'ils se lancent dans une course endiablée. Baba avec sa voiture et ses amis tout autour. Ils rigolent, crient et s'amusent encore plus qu'avant. Baba sourit,
content. Jouer avec ses amis, c'est bien plus amusant que de rester fâché, même avec son jouet préféré. Cali est une petite éléphante qui vit au cœur de la grande savane. Tous les jours, elle regarde autour d'elle, ses grandes oreilles bien dressées, et elle se pose 1000 questions. Pourquoi les zèbres ont-ils des rayures? Pourquoi le ciel est-il bleu? Et surtout, pourquoi les lions rugissent-ils si fort? Un matin, alors qu'elle marche à côté de sa maman, elle demande: « Maman, pourquoi les girafes ont-elles un si long cou ?» Sa maman sourit et répond: « Pour manger les feuilles tout en haut des arbres. » Mais pourquoi elles ne mangent pas celles qui sont en bas? Elles sont toutes aussi bonnes. Ah, Cali! Soupire sa maman avec un sourire amusé. Parce qu'elle préfère ce qui est en haut. Les autres animaux de la savane trouvent souvent que Cali pose trop de questions. « Tu es trop curieuse !» grogne parfois le lion, les yeux mi-clos. Mais Cali ne peut pas s'en empêcher. Chaque matin, dès qu'elle ouvre les yeux, une nouvelle question lui traverse l'esprit. Et cela l'amuse beaucoup. Un jour, alors qu'elle joue près de la rivière, elle voit une empreinte gigantesque dans la boue. Elle n'a jamais rien vu d'aussi grand. « Qui a bien pu laisser ça ?» murmure Cali, émerveillée. La petite éléphante a beau regarder autour d'elle, personne ne semble savoir. Et cette fois-ci, même sa maman ne connaît pas la réponse. Mais pour Cali, cela ne fait que rendre la question encore plus excitante. Cali ne peut pas s'arrêter de penser à l'empreinte géante. Elle y pense le matin en mangeant des feuilles avec sa maman. Elle y pense l'après-midi en jouant avec ses amis. Et même le soir avant de s'endormir. L'empreinte est toujours dans sa tête. Qui a bien pu faire ça? Un éléphant géant? Un monstre de la savane? Se demande Cali, les yeux grands ouverts. Le lendemain, elle retourne près de la rivière pour regarder à nouveau l'empreinte. Elle la mesure avec ses petites pattes et c'est vraiment énorme. Plus elle regarde, plus elle veut savoir qui l'a laissé. Cali décide de poser la question à ses amis. Elle croise Zaza la girafe et lui demande: « Zaza, tu sais qui a fait cette empreinte ?» Zaza penche son long cou et dit: « Peut-être un gros rhinocéros ou un rocher qui marche. » Cali rit, mais elle sait que ce n'est pas ça. Plus tard, elle demande à Timbo le lionceau, qui répond en bâillant: « Peut-être le vent ou une montagne qui s'est promenée. » Cali secoua la tête. « Non, ça ne peut pas être ça. » Personne ne sait. Et même quand elle demande à sa maman, celle-ci répond en secouant la tête. « Je n'en ai aucune idée, Cali. » Mais cela ne décourage pas la petite éléphante. Elle est encore plus curieuse maintenant. Je vais trouver la réponse toute seule, décide-t-elle avec un sourire malicieux. L'aventure commence.
Kali est prête pour l'aventure. Elle prend une grande respiration. Ses petites pattes avancent prudemment dans la savane et elle se lance à la recherche de celui qui a laissé cette empreinte géante. Sa curiosité est plus forte que jamais. Sur son chemin, elle croise Coco, le singe farceur, qui joue dans les arbres. Kali lui demande: « Coco, tu sais qui a fait cette empreinte géante près de la rivière ?» Coco rigole et répond: « Peut-être que c'est moi. » Il fait semblant de gonfler ses joues et ses bras, comme s'il devenait énorme. Kali rit, mais elle sait que Coco n'est pas aussi grand. « Allez, je continue, » se dit-elle avec détermination. Plus loin, Kali rencontre Claudia, la tortue sage. « Claudia, toi qui connais plein de choses, tu sais qui a fait cette empreinte géante ?» Claudia, qui prend toujours son temps pour répondre, réfléchit un long moment. Peut-être un éléphant magique venu de très loin, ou alors c'est un mystère. Kali aime les mystères, mais elle veut des réponses. Elle continue son chemin, de plus en plus intriguée. La savane est vaste et chaque pas la rapproche peut-être de la vérité. Kali sent son cœur battre fort d'excitation. Elle n'a pas peur, car sa curiosité est bien plus grande que sa peur. En chemin, elle regarde partout, cherchant le moindre indice. « Je vais trouver qui a fait cette empreinte, c'est sûr !» se dit-elle, pleine de courage. Après une longue marche à travers la savane, Kali arrive dans une partie qu'elle ne connaît pas très bien. Tout est calme, presque silencieux, et les arbres sont grands, avec des branches qui forment des ombres rigolotes. Elle continue à avancer, ses petites pattes fatiguées, mais son cœur toujours rempli de curiosité. Soudain, elle aperçoit une silhouette immense derrière un arbre. Kali s'arrête net. « C'est quoi ça ?» murmure-t-elle, ses oreilles frémissant d'excitation. Elle avance doucement, un pas après l'autre, et découvre un éléphant géant, beaucoup plus grand que tout ce qu'elle a vu. Il est vieux et avec une peau ridée et des défenses énormes. Kali écarquille les yeux. Waouh! L'éléphant la regarde et sourit gentiment. Bonjour, petite. Tu sembles bien curieuse, toi. Kali, un peu intimidée, ose à peine parler. Bonjour. C'est toi qui as fait cette grande empreinte près de la rivière ? L'éléphant rit doucement, un rire grave et rassurant. Oui, c'est bien moi. Je suis Tambo, l'un des plus vieux éléphants de la savane.
J'aime marcher près de la rivière quand il fait calme. Kali est fascinée. Mais pourquoi personne ne m'a dit que c'était toi? Tombo sourit encore. Parfois, les plus grandes choses passent inaperçues, surtout quand on ne prend pas le temps de bien regarder. Kali réfléchit un instant. Je suis contente d'avoir cherché. J'ai trouvé, dit-elle avec fierté. Et tu as bien fait, petite éléphante curieuse, dit Tombo en hochant la tête. Tombo regarda Kali avec ses grands yeux pleins de sagesse. Tu sais quoi, petite? Moi aussi j'étais curieux quand j'étais jeune, comme toi. Je voulais tout savoir. Kali sourit, ses oreilles frémissant d'excitation. Vraiment? Et tu as trouvé les réponses à toutes tes questions? Tombo rit doucement, un son qui résonne comme un grondement amical. Oh non, pas toutes. Certaines questions n'ont pas de réponse immédiate. Et parfois, c'est bien ainsi. Mais ce que j'ai appris, c'est qu'il ne faut jamais arrêter de poser des questions. C'est comme ça qu'on découvre le monde. Kali réfléchit, un peu étonnée. Mais pourquoi les autres me disent toujours de me taire? Tombo la regarde tendrement. Parce que tout le monde n'a pas la même curiosité que toi. Mais tu ne dois pas t'inquiéter de ce que disent les autres. Ta curiosité est une force et elle t'a déjà mené loin. Regarde, tu m'as trouvé, n'est-ce pas? Kali hoche la tête, fière d'elle. Oui, je t'ai trouvé. Tombo se lève lentement. Viens, petite. Je vais te montrer quelque chose. Ils marchent ensemble à travers la savane et bientôt, Tombo l'amène devant une magnifique cascade cachée derrière des arbres immenses. L'eau brille sous le soleil, créant des arcs-en-ciel partout. Kali est émerveillée. Oh, c'est magnifique! Il y a toujours des merveilles à découvrir, Kali, dit Tombo. Continue d'être curieuse et tu verras le monde d'une façon que personne d'autre ne peut. Kali sourit, les yeux brillants, le cœur plein de joie et les oreilles battant au vent. Kali retourne vers sa famille. Sur le chemin, elle repense à Tombo et à la cascade. Elle a tant appris. Maintenant, elle sait que poser des questions, c'est une aventure en soi. Rien ne peut arrêter sa curiosité. Quand Kali arrive près des autres animaux, il la regarde avec curiosité. Zaza la girafe demande. Alors, tu as trouvé qui a fait cette grande empreinte? Kali sourit, fière de sa découverte. Oui, c'était Tombo, un éléphant géant et très vieux. Il vit près de la rivière. Vous ne l'avez jamais vu? Tous les animaux secouent la tête, surpris. Tombo? Mais
On ne savait même pas qu'il existait, dit Timbo, le lionceau, les yeux écarquillés. Kali rit. Vous voyez, quand on cherche, on trouve des choses incroyables. Il m'a montré une cascade magique avec des arcs-en-ciel. C'était magnifique. Ses amis sont impressionnés. Zaza penche son long cou et demande. Et c'est loin? Oh, pas tant que ça. Mais il faut ouvrir les yeux et avoir envie de chercher, dit Kali en souriant. Tous les animaux l'écoutent attentivement. Même ceux qui trouvaient qu'elle posait trop de questions la regardent maintenant différemment. Ils sont curieux eux aussi, grâce à Kali. Kali est heureuse. Elle a appris que sa curiosité n'était pas un défaut, mais une force. Et ce soir-là, en regardant les étoiles, elle murmure. Quelle sera ma prochaine question? Elle sourit, prête pour de nouvelles aventures. Et la savane est remplie de mystères, encore à découvrir. C'était une belle matinée dans la forêt et Momo, le raton laveur, se promenait le nez en l'air, rêvant de grandes aventures. Soudain, il entendit un bruit de papier froissé. Curieux, il s'approcha et découvrit une vieille carte. Pas n'importe quelle carte, une carte au trésor. Les yeux de Momo s'illuminèrent. Un trésor, murmura-t-il en sautillant sur place. Ça va être génial! Sans perdre une seconde, il courut retrouver ses amis. D'abord, Lizzie la lapine, qui grignotait une carotte. Puis Félix le renard, qui faisait la sieste sous un arbre. Et enfin Zoé la tortue, qui prenait son temps comme toujours. « Regardez ce que j'ai trouvé! Une carte au trésor !» s'écria Momo, en agitant le papier sous leur nez. Lizzie bondit de joie. Félix ouvrit un œil intrigué. Et Zoé cligna lentement des yeux. « Un trésor? Ça, c'est intéressant !» dit Félix en se levant d'un coup, tout excité. « On va tous trouver des pièces d'or et des bijoux !» s'imagina Momo, les yeux pleins d'étoiles. Mais Zoé, la plus sage, réfléchit un instant. On verra bien ce qu'on trouve. Peut-être que ce ne sera pas ce qu'on imagine. Momo haussa les épaules. Peu importait, tant qu'il y avait une aventure à vivre. « Allez, en route !» cria-t-il. Et voilà que la petite troupe s'élança dans la forêt, guidée par une vieille carte pleine de promesses. Leur cœur battait fort. Une grande chasse au trésor commençait, et chacun rêvait déjà de ce qu'il allait découvrir. La petite bande avançait joyeusement dans la forêt, la carte bien en main. Mais très vite, Momo remarqua quelque chose d'étrange. « Oh non !» s'exclama-t-il. « La carte est incomplète !» En effet, un coin était déchiré. Lizzie, Félix et Zoé se penchèrent pour voir de plus près. « Peut-être que le reste de la carte est caché quelque part, »
dit Zoé en clignant lentement des yeux. Facile, on va le trouver, déclara Félix, déjà en train de renifler autour, comme s'il cherchait une odeur de trésor. Momo n'écoutait même plus, trop occupé à examiner la carte. Il voulait trouver les morceaux avant tout le monde. Si je trouve tout seul, je serai le premier à découvrir le trésor, pensa-t-il avec un sourire malin. On se sépare, proposa Lizzie, les oreilles dressées. Momo hocha la tête. Oui, chacun de son côté. On se retrouve ici. Il partit en courant, sûr de lui. Lizzie sauta joyeusement dans les buissons. Félix renifla autour des arbres. Et Zoé, eh bien, elle prit tout son temps, comme d'habitude. Après quelques minutes de recherche intense, Momo tomba sur un morceau de papier caché sous une pierre. Ah! Un morceau de carte! Il le glissa discrètement dans sa poche, sans le montrer aux autres. Bientôt, tous ses amis revenaient avec un bout de la carte, mais Momo, fier de lui, n'en dit rien. On les assemble? Demanda Lizzie. Pas tout de suite, répondit Momo le cœur battant. Il avait déjà un plan en tête. La carte, presque complète en main, Momo et ses amis avancèrent dans la forêt, suivant les indices. Mais la route n'était pas si facile. Le premier obstacle arriva vite. Une large rivière leur barrait le chemin. Comment on traverse? Demanda Lizzie, perplexe. Félix, toujours prêt à impressionner, s'élança sans réfléchir. Pas de problème, je saute, cria-t-il en bondissant, pour finir les pattes dans l'eau. C'est plus profond que je pensais, marmonna-t-il, trempé de la tête aux pieds. Zoé, sans se presser, trouva une solution. Un tronc d'arbre, là-bas. Si on le pousse, il fera un pont. Tous ensemble, ils roulèrent le tronc jusqu'à la rivière. Momo, toujours dans son coin, ne pouvait s'empêcher de penser. Si j'avais été seul, j'aurais trouvé une meilleure idée. Ils passèrent sur le tronc avec précaution, sauf Félix qui glissa une deuxième fois. J'adore l'eau, vraiment, plaisanta-t-il, tout dégoulinant. Plus loin, ils rencontrèrent un arbre immense qu'ils devaient grimper pour suivre la carte. Lizzie, légère comme une plume, sauta de branche en branche. Momo tenta de l'imiter, mais avec moins de grâce. En bas, Zoé observait, un sourire en coin. « Je vais m'en occuper !» grogna Momo, essayant de grimper, mais tombant presque aussitôt. « C'est l'arbre qui est glissant !» Finalement, avec un coup de main de Félix et Lizzie, tous parvinrent à monter. Au bout de plusieurs épreuves et beaucoup de glissades, surtout pour Félix, la carte les guida enfin vers une petite clairière. Le trésor était tout proche, mais Momo ne pensait qu'à une chose, être le premier à l'ouvrir.
Enfin, après toutes ces péripéties, Momo et ses amis arrivèrent devant une vieille malle en bois, à moitié enfouie sous les feuilles. Le cœur de Momo battait à toute vitesse. « C'est le trésor !» s'écria-t-il les yeux brillants. Lizzie, Félix et Zoé le rejoignirent tout aussi excités. « Allez, ouvre-le! Ouvre-le !» s'écria Félix, tout frétillant. Momo se précipita, les pattes tremblantes d'impatience. Il tira sur le vieux cadenas rouillé et la malle s'ouvrit en grinçant. Tous retinrent leur souffle, mais à l'intérieur, il n'y avait pas de pièces d'or, ni de bijoux scintillants, juste des objets simples. Un coquillage, une plume colorée, une vieille clochette et un drôle de caillou en forme de cœur. « Hein? C'est ça le trésor ?» Momo fronça les sourcils, déçu. Félix attrapa la clochette et la fit tinter. « Elle est marrante celle-là !» dit-il en riant. Lizzie prit la plume et la fit virevolter dans l'air. « Oh, c'est joli! Regarde comme elle brille !» Zoé, quant à elle, observa le caillou en forme de cœur. « Ce trésor n'est peut-être pas ce qu'on croyait. » Momo croisa les bras, boudeur. « Ce n'est pas ce que j'imaginais, moi. Je voulais des trucs précieux. » Lizzie le regarda, souriante. « Mais on a trouvé des choses amusantes quand même. Et on s'est bien amusés ensemble, non ?» Momo regarda les objets, puis ses amis, et se dit « Peut-être que Lizzie avait raison. » Mais il n'était pas encore prêt à l'admettre. « Bon, je suppose que c'est pas si mal, » dit-il en haussant les épaules. Il ne voulait toujours pas partager, mais au fond, quelque chose commençait à changer. Momo regardait ses amis s'amuser avec les objets du trésor. Félix faisait tinter la clochette sans s'arrêter, Lizzie jouait avec la plume et Zoé examinait le caillou en forme de cœur. Momo, lui, boudait dans son coin. « Ce n'est pas un vrai trésor, » marmonna-t-il. « Ça ne vaut rien. » Mais plus il les observait, plus il réalisait que ses amis semblaient heureux. Même sans or, sans bijoux, ils souriaient, riaient et partageaient les trouvailles. Et lui, pourquoi n'était-il pas content? Il était celui qui voulait tout garder pour lui, après tout. Félix vint s'asseoir à côté de lui, la clochette encore à la main. « Tu fais la tête ?» demanda-t-il. Momo secoua la tête. « Non, c'est juste que je pensais qu'on trouverait un truc plus précieux. » Zoé, toujours sage, ajouta doucement. « Parfois, ce n'est pas l'objet qui compte, mais ce qu'il représente. » Momo regarda la plume que Lizzie tenait. Elle la faisait danser dans l'air en riant. « Peut-être qu'on a déjà trouvé quelque chose de précieux, » dit Félix en souriant. « Regarde, on est tous là ensemble. » Momo resta silencieux. Puis, il se tourna vers ses amis
et réalisa quelque chose. Il s'était amusé avec eux tout au long de l'aventure. Les moments passés ensemble, les rires, les bêtises, les défis, c'était ça le vrai trésor. Il soupira et se leva. « Ah, vous avez raison. Ce trésor, c'est pas ce qu'on a trouvé dans le coffre. C'est nous, les amis. » Félix hocha la tête. Exactement. Momo sourit enfin, un vrai sourire cette fois. Momo, désormais tout sourire, s'approcha du coffre et prit délicatement le caillou en forme de cœur. Il le leva pour que tout le monde puisse le voir. « Je pense qu'on peut partager tout ça, non ?» dit-il un peu gêné. Ses amis sourirent et acquiescèrent. Zoé hocha la tête lentement. « Partager, c'est toujours mieux. » Lizzie sauta de joie. On peut se souvenir de cette aventure avec ces objets. Félix, toujours farceur, fit tinter une dernière fois la clochette avant de la tendre à Momo. Tiens, à toi. C'est toi qui as découvert la carte après tout. Momo prit la clochette, surpris. « Merci Félix, mais on va tous en garder un, d'accord ?» Il tendit la plume à Lizzie, la clochette à Félix, et Zoé garda précieusement son caillou. « Je garde le coquillage !» déclara Momo, fier de sa décision. Tous hochèrent la tête, heureux d'avoir chacun un souvenir de leur aventure. Le soleil commençait à se coucher, illuminant la forêt d'une lumière dorée. Ils décidèrent de rentrer, le cœur léger. Sur le chemin du retour, Félix fit sonner la clochette juste pour embêter Momo. « Hé, arrête! Arrête un peu !» râla Momo en rigolant. « Impossible, c'est trop drôle !» répondit Félix en sautillant autour de lui. Zoé, plus calme, sourit. « Cette journée nous a appris une belle chose. Le plus important, c'est d'être ensemble. » Lizzie hocha la tête et dit doucement. « C'était une belle chasse au trésor, pas vrai ?» Momo acquiesça, son coquillage serré dans sa patte. « Oui, la meilleure. » Et tandis qu'ils disparaissaient dans la forêt, ils savaient tous que le vrai trésor, c'était leur amitié. Mona est une petite tortue qui vit sur une plage ensoleillée de Grèce. Elle adore la chaleur du sable sous ses pattes et la douceur des vagues. Mais il y a une chose qu'elle aime moins, se montrer aux autres. Mona est très timide. Elle préfère se cacher dans sa carapace plutôt que de parler aux autres animaux. Chaque jour, elle voit ses voisins, les mouettes, les crabes et même les autres tortues jouer ensemble. Ils rient, courent et semblent s'amuser tellement. Mona les regarde de loin, cachée sous un palmier. J'aimerais bien jouer avec eux, mais... Et s'ils ne m'aiment pas?
se dit-elle un peu inquiète. Quand quelqu'un s'approche pour lui parler, Mona rentre vite dans sa carapace. Elle n'ose pas dire bonjour ou se présenter. Elle est trop gênée. Ils vont penser que je suis trop lente ou trop ennuyeuse, pense-t-elle souvent. Un jour, pendant qu'elle observait les autres animaux jouer à cache-cache sur la plage, elle entendit une voix joyeuse derrière elle. Hé, salut! Tu veux jouer avec nous? C'est Piccolo, le nouveau crabe de la plage. Il est toujours plein d'énergie et adore inviter tout le monde à s'amuser. Mona secoue doucement la tête et murmure « Non, merci !» avant de rentrer dans sa carapace. Piccolo, surpris, la regarde et se gratte la tête avec sa pince. Elle a l'air très timide, pense-t-il. Mais Piccolo n'est pas découragé. Il a une idée. Il veut trouver un moyen pour que Mona s'amuse avec eux. Le lendemain matin, Mona sort timidement de sa carapace pour prendre un peu de soleil. Tout est calme. Soudain, elle aperçoit quelque chose de rouge qui bouge dans tous les sens sur la plage. C'est Piccolo, le nouveau voisin. Un crabe tout rouge avec deux grosses pinces qui brillent sous le soleil. Il court partout, parle à tout le monde et semble toujours de bonne humeur. « Salut tout le monde! Qui veut jouer la balle avec moi ?» crie Piccolo en s'agitant. Mona, cachée derrière un rocher, regarde Piccolo avec admiration. Il est tellement à l'aise avec les autres. Moi, je n'arrive même pas à dire bonjour, pense-t-elle tristement. Piccolo remarque Mona qui se cache. Il lui fait un grand sourire et s'approche d'elle. « Salut, petite tortue! Je ne t'ai pas encore vue jouer avec nous. Viens, on va s'amuser. » Mona baisse la tête et murmure, à peine audible. « Non, je préfère rester ici. » Piccolo penche la tête, intrigué. « Mais pourquoi tu ne veux pas jouer? Tout le monde est gentil ici, tu sais. » Mona rougit un peu et rentre dans sa carapace. « Je suis trop timide et trop lente. » Piccolo réfléchit un instant. « Il faut trouver quelque chose de spécial pour elle, » se dit-il. Puis, avec un grand sourire, il s'écrie. « Oh, j'ai une idée !» Il claque joyeusement ses pinces et se précipite pour préparer une surprise pour Mona. Il est bien décidé à l'aider à s'amuser avec les autres et il sait exactement comment faire. Piccolo était tout excité par son idée. Il passa la journée à courir partout, organisant une grande course de tortues. Il demanda à tous les animaux de la plage de participer. Mais pour Piccolo, la plus importante, c'était Mona. Il voulait qu'elle se sente bien et qu'elle participe à la course. Le jour de la course, Piccolo alla voir Mona, qui était encore cachée derrière son rocher préféré. « Salut Mona !» dit-il joyeusement. « J'ai organisé une course de tortues juste pour toi. » Mona ouvrit grand les yeux. Une course de tortues? Mais
Je suis trop lente, Piccolo. Et tout le monde va me regarder, répondit-elle en rentrant un peu dans sa carapace. Piccolo sourit. C'est pas grave d'être lente, Mona. L'important, c'est de s'amuser avec les autres. Tu n'as pas besoin de gagner. Viens, tout le monde est là pour te soutenir. Mona hésitait. L'idée de courir devant tout le monde la rendait très nerveuse. Mais et s'ils se moquent de moi, murmura-t-elle. Piccolo secoua la tête. Personne ne va se moquer de toi, Mona. Tout le monde veut te voir t'amuser. Et si tu veux, je serai là avec toi pendant toute la course. Mona regarda Piccolo. Il était si sûr de lui, était si gentil. Elle prit une grande respiration. D'accord, je vais essayer. Piccolo sauta de joie. Super, youpi! Tu verras, ce sera amusant. Mona était toujours inquiète, mais quelque chose en elle voulait essayer. Peut-être que cette fois, tout se passerait bien. Au moment du départ de la course, tous les animaux s'étaient rassemblés sur la plage. Il y avait des mouettes perchées sur les rochers, des crabes qui couraient partout, et même les petites méduses qui flottaient près du bord de l'eau. Ils étaient tous là pour voir la grande course des tortues. Mona tremblait un peu. Je suis vraiment trop lente pour ça, se dit-elle en regardant les autres tortues, prêtes à partir. Piccolo, toujours à côté d'elle, lui sourit. Ne t'inquiète pas, Mona. Rappelle-toi, ce n'est pas pour gagner, c'est pour s'amuser. Le signal de départ fut donné. Prêt, partez! Cria Seili la mouette en agitant ses ailes. Les autres tortues partirent en avant, certaines un peu plus rapides que Mona. Elle avançait tout doucement, un pas après l'autre, sa petite carapace scintillant sous le soleil. Les spectateurs la regardaient avancer, intrigués par sa lenteur. Mais personne ne riait. Au contraire, ils l'encourageaient. « Vas-y, Mona, tu peux le faire !» criait Bibble le crabe. « Allez, Mona, tu es super !» ajouta Seili. Mona entendait les encouragements et quelque chose de nouveau grandissait en elle. Oh, de la confiance. Elle sourit doucement, même si elle était encore loin de la ligne d'arrivée. Pour la première fois, elle se sentait bien, même en étant la plus lente. Je peux le faire à mon rythme, se dit-elle en continuant. Petit à petit, Mona se rendit compte que ce n'était pas si terrible. Elle avançait tranquillement, avec Piccolo à ses côtés, et pour la première fois, elle s'amusait vraiment. Mona avançait lentement, mais sûrement. Elle regardait autour d'elle et voyait que les autres animaux ne se moquaient pas. Au contraire, ils l'encourageaient tous avec des sourires. Chaque petit pas qu'elle faisait était applaudi. « Allez, Mona, tu es presque là !» cria Seili la mouette en faisant des cercles dans le ciel. Piccolo, toujours à ses côtés, souriait. « Tu vois, tout le monde est avec toi. » Mona commença à se sentir différente. Elle n'était plus gênée d'être lente. En fait, elle se rendait compte que peu importe la vitesse à laquelle elle avançait, l'important
était de participer. Pour la première fois, elle se sentait bien sous le regard des autres. Enfin, après un long moment, elle aperçut la ligne d'arrivée. Les autres tortues étaient déjà là, mais elle l'attendait toute souriante. Mona, surprise, ne s'attendait pas à ce que tout le monde soit si gentil. Quand elle franchit la ligne, tous les animaux se mirent à applaudir. « Bravo, Mona !» cria Bibble le crabe en agitant ses pinces. Mona, tout émue, regarda autour d'elle. « Mais je suis arrivée dernière !» murmura-t-elle. Piccolo rigola et posa une pince sur sa carapace. « Ça n'a pas d'importance, Mona. Ce qui compte, c'est que tu l'as fait. Et tu as été très courageuse. » Mona sourit timidement. Elle se sentait fière d'avoir terminé la course. Pour la première fois, elle n'avait pas peur du regard des autres. « Merci, » dit-elle doucement, les yeux brillants de joie. Elle réalisa alors que sa timidité n'était plus aussi lourde qu'avant. Après la course, tous les animaux se rassemblèrent autour de Mona. Ils étaient si fiers d'elle. Piccolo, avec son sourire habituel, lui dit : « Tu as fait un super travail, Mona. Tu es plus courageuse que tu ne le crois. » Mona, qui était d'habitude si timide, sentit quelque chose de nouveau grandir en elle. Elle n'avait plus envie de se cacher. « Merci, Piccolo. Et merci à vous tous, » dit-elle doucement. C'était la première fois qu'elle parlait devant autant de monde. Seili la mouette s'approcha en riant. Ah là là là. Et maintenant, Mona, qu'est-ce que tu veux faire? On joue tous ensemble? Mona hésita un instant, mais cette fois, elle ne se cacha pas. « Oui, je veux jouer avec vous, » répondit-elle avec un petit sourire. Les autres animaux sautèrent de joie. « Super !» cria Bibble le crabe en agitant ses pinces. Ils se mirent tous à jouer sur la plage, courant et riant ensemble. Mona, pour la première fois, se sentait vraiment à sa place. Elle n'avait plus peur d'être lente ou différente. Elle comprit que l'important n'était pas d'être la plus rapide ou la plus bruyante, mais simplement d'être elle-même. Et en étant elle-même, elle avait trouvé des amis qui l'aimaient telle qu'elle était. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait sur la plage, Mona s'allongea sur le sable, fatiguée mais heureuse. Elle sourit en pensant à tout ce qu'elle avait accompli. « Peut-être que je ne suis pas si timide après tout, » se dit-elle en fermant doucement les yeux. Et désormais, Mona n'avait plus peur de sortir de sa carapace pour vivre de nouvelles aventures. Fin de l'histoire, les enfants. J'espère qu'elle vous aura plu. À bientôt et bonne nuit.